Deh. Kalera si Rahmat ko, Pacik. Ayo, bagi duit ngan dia samurid. Dia tak datang sini lagi. Itulah. Pergi tidur. Disuruah bali rokok, antah salamo tu. Jan-jan pulang ya, ndak? Balik tidur tu. Iyo. Memang inyo kan baru baralek patang ko baru. Ah, iyo, kalamak di inyo tu mah, Pacik. Awak kadinginan di siko kan? Inyo kangek di rumah, di urang rumah ya. Nah, kita paksa pakai unggun api kat sini ya, tengok. Panas. Awak dek manengang kampuang ko cok ka maliang se, Pacik. Patang ko ambo sobok jo maliang. Yo. Barampek ambo surang. Rampek? Ye. Langsuang basok tapi ambo lawan, Pacik. Ui, teror. Ye, ambo lawan, basilek ambo semuanyo. Ui, dahsyat. Inyo kalua silek arimaunyo, ambo kalua silek siamang tagago. Oh, lawan, Pacik. Oh, lama. Nyo tinju ambo di pipi, ambo tangkis jo pipi, Pacik. Uish. Nyo tinju ambo di paruik, ambo tangkis jo paruik. Ui, dahsyat. Nyo lakak kuduak ambo. Ambo diam. Kenapa? Lah pingsan. Hei. Itulah dia. Surang pingsan. Rampek tu yo, Pacik. Iya. Ma bisa malam itu, Pacik. Oh, memang. Mana boleh tahan? Ih, ma tahan. Iya. Maliang, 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 maliang. Tahu? Bunyi apa, Pacik? Tak tahu, orang bising-bising ni, Ustaz. Eh, udah, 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 udah. Maliang, ah. Hah? Maliang? Astagfirullahaladzim, maliang. Manyo maliang tu? Manyo maliang tu? Manyo, ah. Cari sampai tu. Cari, cari, cari. Manyo maliang tu, ah. Cari. Lakak. Eh. Lanjang aja kalau basobok. Tadi dia curi ni. Lah, pastinyo iko ko. Ado main bayang tadi mah. Bia, bia tadi sicek lo. Hai. Tanya deh. Waang maliang kan? Indak dah. Nah, cerita waang maliang kan? Indak. Indak. Mangicuah, mangicuah, mangicuah mah. Banyak urang kini ko mamakai modus pura-pura jadi pocong, padahalnyo maliang. Ya, betul. Ah, dari tadi kami mancari-cari ang lai. Di siko manggo ruponyo. Manga manggo siko. Awak manggo dah. Oh, mandok-andok ah, kita nak ketahuan. Eh, bisa. Yo, itu kan. Tangani, tangani, tangani. Kita ada mambeda. Tangani sajo. Tangani. Apa? Ma baju maliang, ma baju pocong. Awak ko pocong dah. Eh, bang, bagi bisa mambeda baju maliang, baju pocong. Mambeda awak maliang, pura-pura jadi pocong. Iyo kan, ngaku je lah. Betul. Ya? Iya, Bang Acik. Dah. Rasa, rasa, rasa. Konyol, konyol. Dibayar sekali lai. Rasa lagi. Ah, rasa lagi, dibayar sekali lai. Awak ko pocong dah. Pocong, pocong kecil. Eh, kalau pocong, ma ado di lua. Pocong tu dalam gubuk, ya ndak? Awak ni tadi tu kalua mancari sinyal dah. Di lua alam ndak ado sinyal. Pocong boleh tipu, eh? Ada pocong pakai handphone. Rasanya, rasa lagi, rasa lagi. Eh, tangan, tangan, tangan. Gayang banyak. Apo buktinyo urang pocong? Hah? Kalau dah nak bicara pocong, udah pai samo awak dah. Jadi, jadi, jadi. Awak pai dulu dah. Hah? Hah? Hilang. Hilang. Yo, yo, pocong lah. Itu, itu.